Itu kan perlu tasampaikangi. Engka tu biasa tau napake wettu-wettue. Apa iya tiap lontarae, Pak, saya tidak salahkan. De' usalahkan itu lontarae. Saya itu masih biasa membaca. Membaca itu. Apa iya tu lontarae itu dibuat dengan satu generasi selama 80 tahun penelitian. Iya. Iya tu lontarae. Jaji iya tu lontarae, de' tu nakkeda iyakkibua bawang, 80-na taung makkalu iya tu nappa jaji. Iya. Iyanatu ampai tomatoatta riolo. Namo serri e minisseng to makkeda de' nalabu serri makkoe ko de' namabbua. Aga senna jero pacci-pacci. Iye. Makkeda iyana de' nabbua pacci-pacci e tu de' nalabu. Iye, engka to tu serri okko tu galungnge makudara, madingki-dingki daunna, mapute bunganna. Iya naita iyaro nasa, "Ei, macawe serrang." Engkani tu serri, serri mi nita. Engka lalo iya, Pak, keluargaku dan masih hidup sampai sekarang. Namo bere-bere nisseng to. Lontara napake ro. Namo bere-bere mi lolo nisseng to makkedai sekitar seko esso na nangka busi loppo. Wah, iya ko nite bere-bere parurui tallona massu napenre yokko nu matanre nasang. Iya matu ko cappu i tallona, natamai tu wae iya raserenna. Accana, lontara itu. Jadi itu pengamatan. Mega pake iya tu. Tanra bosi engka tu cenga, naitami posisinna anak ulengnge. Pa itu anak ulengnge lette-lette. Iya ko bunga mubba ulengnge nasa, oh, titti lokki ulengnge. Mega tu bosinna. Iya na titti lokko, ei, serratu maega. Gitu kere. Makkeda iya na titti lao rijang, ulengnge cedde. Ka tu ulengnge, ko mubba kadang miring begini, kadang miring begini, kadang begini. Na, lagamana guru iya tu. Jaji tannia iyaro istilahnya tau panrita makkedami, iyaro agagae tanra-tanra nappitang. Tapi iyaro tanrae tidak mutlak. Iyanatu ampai makkeda lontara itu bukan ukuran mutlak. Pada maneng ilmu hikmah, Bu. Sama ji itu. Makkeda iya nengka tau anak pammulanna, anak pertamae. Nala tu sipa makanja'na ambo'na, tapi nala tu sipa majana indo'na. Anak pammulangnge. Iya ko engka anakta pammulangnge tite gare. Indo'na tu naccuri ko ka sipa makaleleanna indo'na, okki tu maddekke. Te sipa makanja'na ambo'na, okki tu maddekke. Jaji nengka sipa'na indo'na misalna ko igoreng-goreng ciang mette, lette tu lokko anak pammulangnge. Igoreng anak pammulang tadi mengutu. Itu. Makkuatu. Jadi aga kekuranganna indo'e, engka tu ko sipa'na matu anak pammulangnge, okki tu maddekke. Kelebihanna bapakna, okki tu maddekke anak pammulangnge. Anak kedua sibalikanna. Sipa makaleleanna ambo'na, engka ko tu. Iya sipa makanja'na indo'na, engka itu nala. Itu anak itu. Jadi itu hikmah, artinya bukan ukuran paten. Nala to tu dasar hikmah, makkeda iya ko anak pammulang aroane, ambo'na tu yolo mate. Iya ko makkunrai pammulang, indo'na tu yolo mate. Itu di hikmah itu. Aja mo tamaselang, ha? Aja mo. Ayo. Makkeda mena hatulla yolo ya. Iya. Aja tamaselang. Iya. Ini bukan ukuran paten. Istilahnya gurutta, itu kebanyakan. Ah, iyanatu ampai makkeda misalna, anak pertamana mate, makkeda, "Oh, natolai ambo'na iye." To? Gitu. Ah, kada natolai ambo'na iye, iya matu la yolo. Makkiro. Jadi itu hikmah itu. Jadi bukan ilmu paten. Istilahnya kebanyakan. Iya, iya masaworoe. Ya, jadi nakkeda mutlak. Ya, jadi mo tamaselang ini. Kada iya aroane anakku iya natu la yolo. Itu makkiro. Iya, itu ilmunya. Ulama-ulama kita dulu yang ngaji-ngaji di mengajarkan hikmah itu ya begitu-begitu. Iya. Pada mitu aseng-aseng, Pak, ada semua. Tapi aja na urampe maselang maneng siki matu. Makkeda, iya. Rewa na pe mallokkorona mangellie to. Banyak saya komparasikan itu ilmu, Bapak. Biasa ka makkutana-tana, dua tellu tau onroi makkutana-tana, siruntu itu. Termasuk engka biasa baca-baca, bobbo biccu. Iya. Termasuk iya tu iya, biasa usalahkan. Iya ko to mabbere selleng ibali pala lima, engka makkoro biasa to. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Saya pernah dapat itu, ternyata ada hadisnya. Biasa runtu. Cuma itu tidak masyhur. Botting paru ka ro biasa nengka bobbo biccu, saya buka itu. Lau bacai. Sampai saya baca itu khitan untuk anak perempuan. Ada juga hadisnya. Aga je ro naseng idi Ogi, makatte. Mappaselleng. Iya tu anak makkunraie lebih bahayai sitongenna narekko de nipaselleng dibanding anak laki-laki. Karena ujung kelamin wanita itu kalau tidak dilepas itu ujungnya, itulah yang kena hiperseks. Tidak bisa menahan itu. Makanya dilepas itu ujungnya, itu fungsinya. Jadi hati-hati ki itu untuk anak perempuan. Itu luar biasa manfaatnya itu. Itu mappasellengnge ko anak makkunrai. Iya. Yo pokok roane kan manessa, membersihkan itu. Iya. Pa iya tu khitan e makanja tu ko massamangi akikah. Tapi depa nirulle di perrat to. Pitungngesso jajinna nanae naisunna. Padahal itu yang paling bagus. Cuma de mi nabarani te, sekarang sudah ada alat yang bisa itu. Pakai laser ya. Sudah ada. Iya, ada yang alat sekarang itu. Setunganna cuma anu, banyak yang tidak mampu, de panullei. Iya. Kemudian, iya maneng naonna, nasitonra, engka melli passero, engka makkeda iya ko tapaulna, sero-seroni pangkaukeng makanja'e mujamai. Passero, bettuangenna tamba-tambai ni amala madecemmu, apa iya ko padamui jama-jamamu taung riolo siba taung itu kan to tau bangkerro. Iya. Itu kan. Iyaro pattapie, makkeda attapi-tapienni yasengnge pattapi tu ya berroppona. Bettuangenna abbiani pangkaukemmu masalae mutaroi makanja, attapi-tapienni. Nah, iyaro. Iyaro passerringnge makkeda mappepaccing, bettuangenna serri-serrini jamu. Umpaddei mabela, engka makkoro. Engka biasa uruntu buku kecil itu. Itu dari Jawa. Itu dua bahasa, ada Arab Pegon, ada bahasa Indonesianya. Makkeda iya tu passerringnge nellie 10 Muharram, tapi ini tidak bisa menjadi anu. Cuma ini ilmu ini. Ini bukan hadis, tapi itu pengamalan para orang tua dulu. Iya tu passerringnge nellie ko 10 Muharram, de meto tu napake. Nalemmi paku nappakuang okko yolona pintunna, nappa nagattung. Mepi matinro, nappa nala iyaro passerringnge nagilingngi. Naponriase i gemme'na. Iyako passerring didi, naponriase i didinna. Napasanre ko pintue. Mate lampui. Tapi nissa. Pas, saya tambah sedikit. Jadi, makkorona wasengnge makkeda, iyako namelli passerring tu, napasanremi okko pintue. Makkeda iyako engka tau, engka pangeng menreki bolana. Nappai makkalejja okko tu addengnge naseddinni. Iya tosi tu passero'e, deto napake. Mepi matinro, nappa napacuru okko aga nasenna bempana. Iye, supaya iya tu tauwe de nanrei paremma. Iye. Termasuk santet. Iya. Jadi iyaro, iya tosi tu pattapie, sibawa tu sajie, iya ko engka anana nasubbu kalimpau. Ah, iya tu nabampa. Jadi itu yang orang-orang dulu mengambil barakahnya 10 Muharram, melli ala makkoro memang untuk barakahnya tongemmi. Jaji tania pattapie makanja, tania. Tania to passero e makanja, tania. Tania passering, passering, pada-pada mana mau passering. Cuma karena dia membelinya pada 10 Muharram, barakahnya itu yang diharapkan. Makkiro. Sitongenna tania iyaro Bapak, namo sitongenna ko meki lao lettu makanja tiro 10 Muharram. Meloki pammula jama-jamang, mabbalu-balu maga, lette bola baru 10 Muharram. Makanja. Iye, meki buka usaha, makanja. Iyaro 10-na Muharram, alliki waju-waju ko 10-na Muharram nipake massempajang, makanja. Tennia iyaro bang makkada aga ko mai. Nasaba sesuatu yang dibeli pada waktu yang baik itu diniatkan untuk barakahnya. Makkiro. Iya aja takkada passero'na makanja tania, passabarenna mi ko 10-na Muharram, berarti barakahnya di situ. Pada ko Jumai, magi sempajangnge ko Jumai, salawa'e ko wenni Jumai, karena malamnya memang yang istimewa. Massalawa'ki wenni Kamisi, pada-pada mui salawa, tapi karena dia khususia. Makkiro. Jadi, tapahangi jolo, de na sembarang tu. Jadi, engka karena tempat, engka karena waktu, engka karena keadaan, sehingga sesuatu itu diistimewakan. Makkuye. Bahaya mitu ko sala-salangi bate pahangi. Makkada iyaro passero'e passalama'ka, salani tu. Iye, de na cocok. Sala-salangi. Tapi barakahnya 10 Muharram, iyelliaro gagae. Makkada muda bana saba iya esso 10-na Muharrangnge, onroanna passalama Nabi, esso makanja, wettu makanja, to melli agaga. Mudah-mudahan karena makanja'na iya ke wettuewe, naccori nangka barakka'na gagae welliewe. Makkiro, itu doa. Iya ko namelli passer itu, napasanreni ko pintue. Makkeda iya ko engka tau, engka pangeng menreki bolana. Nappai makkalejja okko tu addengnge naseddinni. Iya tosi tu passero'e, de to napakei. Mepi matinro, nappa napacuru okko, aga nasenna, bempana. Iye, supaya iya tu tauwe de nanrei paremma. Iya. Termasuk santet. Iya. Jadi iyaro, iya tosi tu pattapie, sibetu sajie, iya ko engka anak nasubbu kalimpau. Iya tu nabampa. Jadi itu yang orang-orang dulu mengambil barakahnya 10 Muharram, melli ala makkoro memang untuk barakahnya tongemmi. Jaji tania pattapie makanja, tania. Tania to passero'e makanja, tania. Tania passering, passering, pada-pada mana mau passering. Cuma karena dia membelinya pada 10 Muharram, barakahnya itu yang diharapkan. Makkiro. Sitongenna tania iyaro Bapak, namo sitongenna ko meki lao lettu makanja tiro 10 Muharram. Meloki pammula jama-jamang, mabbalu-balu maga, lette bola baru 10 Muharram. Makanja. Iye, meki buka usaha, makanja. Iyaro 10-na Muharram, alliki waju-waju ko 10-na Muharram nipake massempajang, makanja. Tennia iyaro bang makkada aga ko mai. Nasaba sesuatu yang dibeli pada waktu yang baik itu diniatkan untuk barakahnya. Makkiro. Iya aja takkada passero'na makanja tania, passabarenna mi ko 10-na Muharram, berarti barakahnya di situ. Jaji tania pattapie makanja, tania. Tania to passero'e makanja, tania. Tania passering, passering, pada-pada mana mau passering. Cuma karena dia membelinya pada 10 Muharram, barakahnya itu yang diharapkan. Makkiro. Sitongenna tania iyaro Bapak, namo sitongenna ko meki lao lettu makanja tiro 10 Muharram. Meloki pammula jama-jamang, mabbalu-balu maga, lette bola baru 10 Muharram. Makanja. Iye, meki buka usaha, makanja. Iyaro 10-na Muharram, alliki waju-waju ko 10-na Muharram nipake massempajang, makanja. Tennia iyaro bang makkada aga ko mai. Nasaba sesuatu yang dibeli pada waktu yang baik itu diniatkan untuk barakahnya. Makkiro. Iya aja takkeda passero'na makanja tania, passabarenna mi okko 10-na Muharram, berarti barakahnya di situ. Pada ko Jumai, magi sempajangnge ko Jumai, salawa'e ko wenni Jumai, karena malamnya memang yang istimewa. Massalawa'ki wenni Kamisi, pada-pada mui salawa, tapi karena dia khususia. Makkiro. Jadi, tapahangi jolo, ha? De'na sembarang tu. Jadi, engka karena tempat, engka karena waktu, engka karena keadaan, sehingga sesuatu itu diistimewakan. Makkuye. Bahayami tu ko sala-salangi bate pahangi. Makkeda iyaro passero'e passalama'ka, salani tu. Iye, de'na cocok. Sala-salangi. Tapi barakahnya 10 Muharram, yelli iyaro gagae. Makkeda muda bana saba iya esso 10-na Muharrangnge, onroanna passalama Nabi, esso makanja, wettu makanja, to melli agaga. Mudah-mudahan karena makanja'na iya ke wettuewe, naccori nangka barakka'na gagae welliewe. Makkiro, itu doa. Iya. Pada ko tollo Makkah, mega tau melli ko Makkah, aga sanna nalli, sujada, namake gai balo ko Juppandang. Itu de'na pada, karena barakahnya dia membeli di tanah haram. De barakka'na mi nalallu. Iya ko sujada, namo sujada manipi, ko moko komi Makkah nalli. Itu, iya. Na iya ko meki melli oleh-oleh, maka ega ko Pasar Butung. Iya talakkoro, de'na tasilada, de'na naonri bagasi. Iya, engka lalo jamaah haji. Tellungesso melo nangka massuro memang ni barang okoro, kada ko peki memang ni oko tu. Ini barakka'na. Iya, makkitu. Jadi, yasengnge barakka je itu ada nilai-nilai spiritual di dalamnya. Iya. Wajujue, nyana tu nangka, makkada wajujue ipake massempajang. Kongka baju-baju bunga iyal diteppai pake massempajang, barakka'na. Iya, iya, makkitu. Jadi, ero na bercampur itafaul menjadi doa, kemudian yang kedua karena memang keadaannya yang menyebabkan di waktu itu diistimewakan. Iya. Sisapi pakoling, iyanatu namega tau, Pak, makkada, engka pakkutana tama, makkada, iya ko uleng saja, uleng enneng. Iya ko uleng enneng ina to mattaneng, iya ko iduppa iya tu matu, aga senna, de nanre manyameng-nyameng, nanre mi masussa. Anu mi iyatu, Pak, makkeda tu uleng enneng manenneng. Iya namoro nak wasa kada so salah, salah-salah. Itu, iya mana itu nasa uleng enneng manenneng. Iya ko matana ko uleng enneng. Manenneng ko tu mate tu kayak. Tidak. Kalau saya, okkoni tu nangka dasarna agamata. Agamata malingi dasar. Setiap yang kau mau lakukan, istiharakan. Apa dena pada-pada mana lete addalle'na tauwe. Engka tau essoe lete addalle'na makanja, idi essoe de gaga. Baja pi nappa engka lete addalle'na makanja. Ita gare pammengnge, sigande lao mammeng. Siddi laleng nakaduai, pada-pada maddempa, iya mato pappanre bale nano, ciddi tuli maggetta, ciddi tuli takkajanna. Pada-pada jamanna, pada-pada dena pada maggetta. Makko itu yasengnge dalle. Jadi istiharakan. Jadi tidak mungkin semua orang sama. Pada mi passarang wale'e, aja titana te mawale, mawale tokki. De kamata sicoco idi, bettuanna de nokoro lete addalle'ta. Jaji sholat istiharaki jolo, iya ko makanja ningkana patunjuk makkeda, macenning atitta, bismillah ni, nasaba okko itu lete addalle'ta. Iya na mega idi toko kampongnge, mabbalu apa ngite, mangapa maneng, bangkerro iya alena. Iya, mabbarelle ite, mabborelle maneng. Di nakko. Jaji de na pada mana lete addalle'e. Masing-masing Allah tempatkan rezeki itu dengan orangnya masing-masing. Iya. Jaji de na pada. Engka tu tau, Pak, mabbalu-balu beppa mi na madeceng. Engka to tu tau maddara-dara na madeceng. Engka to tu tau de to nanu. Biasa ita masing-masing ada jalur rezekinya. Iya. Majjai mi na madeceng, makkeda ko mappammula majjai. Aja to kaciu-ciu maneng. Mangapa kita mabbalu apa maneng? Oh, mappammula. Dega tarala. Gitu. Iya kan? Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang bisa kita petik. Jadi apa tala? Mappuasa, massidekka, tambai balancana baineta, makanja pada malam 10 Muharram ibadah yang dilakukan empat. Nomoro siddi tabaca Qul Huwallahu akasisebbu, kutullei. Qul Huwallahu, mata masela. Qul Huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kutulle baca sisebbu, sisebbu. Assempajang sunna tasabbeki patanrakang. Ko tullei. Sempajang sunna tasabbeki. Nappa ala istighfar, tellu istighfar tala. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kemudian yang ketiga, sayyidul istighfar. Namo akka 11 mi tabaca. Nah, iya, iyanaro amalan tapigau. Ko wenni 10-na Muharram, malam 10 Muharram. Iya. Jadi, di bapak-bapak ya, banaro tingerang ciddi, tatambai balancana baineta. Iyanaro maciddi tingerang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.